Кашамаш да-кх вай Мухьаммад яхаш, бусулба ваша дӀаволуш. АллахӀа къинхетам бойла цунна, АллахӀа гечдойла цунна. «أينما تكونوا يدرككم الموت», йоху АллахӀа Къуръан чу. Шу миччахь далий, валар дукхур ду шуна. Валар кхочур ду шуьга. «ولو كنتم في بروج مشيدة». ЧӀогӀа йолуш йолу гӀалашка, гӀишлошка шу далий, валар кхочур ду шуьга. ХӀара сагага кху дуьнен чохь валар кхочур ду, хӀара сагага каш чу маликашкара кхо хаттар кхочур ду. «من ربك?» Хьан Дела мила ву аьлла хоттур ду хьоьга эггара хьалха. «الله ربي», АллахӀ ву сан Дела аьлла ала деза бусулба саго. ШолгӀадар: «وما دينك؟» Хьан дин мила ду аьлла хоттур ду хьоьга. «الإسلام ديني», ислам ду сан дин аьлла ала деза бусулба саго. КхоалгӀадар: «ومن نبيك؟» Хьан пайхамар мила ву аьлла хоттур ду хьоьга каш чу. «محمد صلى الله عليه وسلم», Мухьаммад ву ала деза бусулба саго. ХӀара сага шен юьхь кашах дӀахӀоттаелла, шен юьхь кашаца дӀахӀоттаелла, кашах хьокхаелла шен юьхь кхача кечбан беза цо. Хьасанул Басрис ма-аллара, رحمه الله: «علمت أن الموت ينتظرني». Дог тешаш вара со, дег чу тешаш вара со, валар соьга хьежа ма ду аьлла. «فأعددت الزاد للقاء ربي». АллахӀаца дуьхьал кхета аьлла, кхача кечбира ас сайна, йоху Хьасанул Басрис. «فتزودوا», йоху Дала Къуръан чохь, кхача кечбелаш. «فإن خير الزاد التقوى». ДикагӀа болуш бу кхача, АллахӀах кхерар ду шуна.